Dai ni anhte na la lu ai na mungga hpe e lata sa hku re, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu nga ai, ngu ai. With God, everything is possible. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu nga ai. Anhte hpa majaw Karai Kasang kaw e nawku ra ai rai, hpa majaw nawku nga ga ai rai, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang re ngu na anhte kamhpa ai a marang e, Karai Kasang hpe kam yang galoi n shut ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau yang galoi mung n shut ai. Karai Kasang gaw sumsing lamu ginding aga hkrung mahkrung tu matu mahkra hpe hpan da ai Karai Kasang re. Yawng mayawng hpe shi hpan ai re majaw, yawng mayawng hpe shi up ai, yawng mayawng hpe shi chyu sha jaw ya lu ai re ngu na anhte kamsham ai majaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam re. Dai ni ndai nawku Htingnu de sa du ai, sa du nna, sumtsan kaw na du sa mung lawm na re, yak yak hkak hkak wan leng gade lang htawt jawn nna du sa mung lawm na re. Nkau mi gaw online hku rai nna e, nawku daw jau ni nga na, anhte shada da mu gat hkat ga rai timung, Karai Kasang gaw mu taw nga ai. Dai majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw yu maya Karai Kasang n re, htani htana hkrung ai Karai Kasang re, shi chyu sha anhte hpe e tsawra ai Karai Kasang re, shi a tsawra ai gaw tengman ai tsawra, shawang myit re, ndai lam ni hpe anhte myit dum nna Karai Kasang kaw n du nawku yang n mai ngu nna, yak tim, hkak timung i, anhte ndai masat tawn da kaw aten ladaw hta e hkrak du lu ngu gaw, Karai Kasang kaw arang bang ai re. Karai Kasang anhte hpe, shi hpe kamsham nga a hka, ngu nna sawn ya na matu re. Karai Kasang kaw arang bang yang galoi n sum ai ngu ndai myit hte anhte jawm sa rai ga ai. Rai yang, anhte mungkan shinggyim masha ni gaw, hpa baw hpe sha yu ga ta nga shaloi, myi hte mu lu ai arai ni hpe chyu sha anhte myit lawm chye ga ai. Myi hte n mu lu gaw, kai kai tawn taw dai, hpang e she rai nu ga nga i, myen hku hpa baw nawng hka la nawng ga ze nga i, dai hku tsun chye ai. Kaja nga yang gaw, Karai Kasang a man kaw manu dan dik htum ai gaw hpa baw rai ta nga shaloi, myi hte mu lu ai. Ndai shawng du nna she myi hte mu lu lam byin wa hpe anhte mu lu hku re. Rai yang, nang kaw ngai ya, Chyum daw langai mi nang kaw n lu ka bang da rai tim, dai hpe dum na matu, 2 Korinhtu daw ba 4 kaji 18 kaw hti ga le. 2 Korinhtu laika daw kaba 4 kaji 18. Dai kaw hpa baw tsun a kun, hpa baw tsun a ta nga yang, 16 kaw na hti na re. Dai rai nna, anhte n hki n tsang ga ai sha, anhte a shinggan na wa hten bya hkrum rai timung, anhte a kata de na wa gaw, lani de lani prat bai pra wa nga ai. Kaning rai nme law, dan dawng ai arai ni gaw, ndai aprat na sha, n dan n dawng ai arai ni, htani htana na arai rai nga ai majaw, dan dawng nga ai arai ni hpe anhte n tau yu ai sha, n dan n dawng ai arai ni hpe tau yu let, ya e sha hkrum ai atsang sha rai nga ai tsinyam tsindam gaw, nachying kaba la li la ai htani htana hpung shingkang hpe anhte a matu mara shachyen nga ai. Ndai gaw, lachyum kaw kadun ai hku tsun yang, myi hte mu lu ai arai nga ai hte, myi hte mu lu ai arai nga ai. Myi hte mu lu ai hpe gaw, visible things ngu tsun ai, myi hte mu lu gaw invisible re. Rai timung, masha gaw myi hte mu jang gaw, ngai gaw n kam ai. Ngai gaw myi hte mu lu, atawng apa mu jang she i, kam na, dai majaw atawng apa shaw dan jang she ngai mung hkan galaw mayu, na hku byin chye ai. Rai timung, dai gaw, myi hte mu lu ai arai mahkra gaw, jahkring jahkra a matu temporary re da. Temporary ngu gaw, Myen gaw yayi le i, jahkring jahkra a matu sha re ai. Dai majaw, dai ni anhte myi hte mu lu ai hkumhkrang ni i, anhte hkumhkrang gaw jahkring jahkra mai hten mat ai. Shinggyim masha gaw kaji ai ten ladaw hta si chye na mung n shadu ai. Ma ni lawan kaba wa u ga, ngu nna i myit ai. Ma ni mung ngai lawan kaba mayu law nga na grai kaba mayu ai. Mahkawn shabrang nga wa sai kaw na gaw n-gun ja sai n rai, si chye na zawn pyi n shadu ai re. Rai timung, Karai Kasang a mauhpa chyeju hte rai nna he, anhte tum ra gaw, ya ndai Chyum laika kaw tsun yang, si ai ngu gaw Karai Kasang a lata kaw sha re. Masha gaw tinang a si ai ngu gaw asak hte seng rai majaw, dai asak hpe masha gaw n lu madu ai. Ngai naw kaji re majaw gaw, ngai gaw rai n si na re ma n mai myit ai. Ngai asak grai kaba sai majaw gaw, ya ngai si sa na ring ngu na mung n mai myit ai. Asak kaba taw nga nga mu nga. Dai majaw gara hku rai timung, asak gaw Karai Kasang hte seng ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai asak ngu ai hpe anhte shinggyim myi hte n mu ai. Myi hte n mu lu ai gaw, myi hte mu lu hkumhkrang hpe woi awn taw nga ai. Ndai hkumhkrang kaw na myi hte n mu lu ai wenyi i, hprawng prung mat wa sai nga jang gaw, anhte shinggyim hkumhkrang gaw, myi hte mu lu hkumhkrang gaw, hpa lam n la masai. Masha ngu amying pyi gaw n nga masai. Si mat ai hpang ndai hkumhkrang kata kaw na e, wenyi pru mat wa majaw, hprawng pru mat wa sai nga jang gaw, si sai ngu rai, dai kaw myit masin gaw lawm mat wa sai. Hkumhkrang sha nga mat ai. Dai hpe masha n ngu sai, hpa baw ngu rai, si mang, shing rai jang hkum tsawp, ngu she rai mat sai. Dai majaw masha ngu ai amying shingteng hpe i, tek jum tawn da ai pyi gaw, myi hte n mu lu ai wenyi re ai. Dai gaw gara kaw na sa ta nga yang, myi hte n mu lu ai Karai Kasang, wenyi Karai Kasang kaw na sa wa ai re majaw, dai gaw htani htana gring ai re ai. Karai Kasang anhte hkumhkrang kaw na shaw la mat ai rai timung, shi kaw e wenyi du ai le. Kamsham ai ni shi kaw du, n kamsham ni gaw ngarai mung du na, ndai lam rai nga. Dai majaw anhte gaw kamsham ai Karai Kasang gaw, myi hte, anhte kamsham Karai Kasang gaw, myi hte n mu lu ai Karai Kasang, wenyi Karai Kasang re majaw, dai wenyi Karai Kasang kaw na sa wa ai chyu sha, hpa baw rai ta nga yang, htani htana gring ai re da. Myi hte mu lu gaw jahkring jahkra a matu sha re. Rai timung, anhte myi hte mu lu jahkring jahkra a matu sha, anhte n-gun atsam hte bang i, de matu hkrai bawnu machye machyang mahkra mung bang rai na, shakut jaja taw ai. Dai hku ma byin chye ai. Dai majaw, dai ni anhte galai shai ra na matu gaw, myi hte n mu lu Karai Kasang gaw, yawng mayawng hpe myi hte mu lu ai da, mu lu da, mahkra hpe shi jaw ai re. Rai timung, shi jaw gaw myi hte mu lu gaw temporary, jahkring jahkra a matu sha, n gring ai ngu lachyum re. Dai majaw, gring ai gaw Karai Kasang kaw na re ngu hpe gaw, Karai Kasang shi nan myi hte mu lu Karai Kasang, wenyi Karai Kasang re majaw, shi htani htana gring ai. Shi jaw dat ai tsawra shawang myit, htani htana tsawra shawang myit re, anhte myi hte mu lu ai. Rai timung, htani htana gring ai, yu. Rai nna, shi jaw dat ai, hkye hkrang la ai chyeju le, Karai Kasang a chyeju gaw htani htana gring ai. Myi hte mu lu ai, chyeju gring taw nga ai. Shi a matsan dum ai chyeju mung htani htana gring taw ai, mercy nga i, gring taw ai. Dai majaw, ndai zawn re Karai Kasang kaw nna sa wa gaw, myi hte mu lu ai hku sa wa gaw, anhte hpe myi hte mu lu ai asak hkrung lam hta chyeju jaw na matu re ngu nna mu lu ai. Rai majaw gaw, nang gaw kasa Pawlu gaw hpa baw tsun a ta nga yang, myi hte mu lu ai arai hpe ahkyak tawn ga, nampat langai tawn ga, myi hte mu lu ai arai gaw jahkring jahkra a matu sha re majaw, hten mat chye ai, bya mat chye ai, si mat chye ai, run mat chye ai i, ndai hku rai nga ai. Dai majaw, n hten n run ai i, n run ai, htani htana gring ai gaw, Karai Kasang kaw na myi hte mu lu ai lam re hpe myit dum na matu rai nga ai. Kai ya ndai kaw e matut na hti yu shaloi gaw, Myit hte ai Chyum laika gaw, Yesu mahtang shanhte hpe mada yu nna, dai amu hpe masha gaw dang di lu ai n rai. Karai Kasang mahtang gaw yawng mayawng hpe dang di lu nga ai. Ya sahte la kashang e mi grai sahte shabrang la i, da, shabrang mung naw rai gumhpraw lu rai jang gaw, rai dum na hku rai nga. Shaloi shi gaw makam mung grai nga rai jang she, ngai gaw, Madu e, Yesu hpe sa chyam ai la, ngai hkye hkrang la ai kaw du na, htani htana asak lu na matu ngai hpa baw naw galaw ra na ta, galaw ra na ta, nga jang gaw, Madu Yesu gaw htaw jep ai tara e, tara kadu 10 ni dai ni hkan sai i, hpa law nga jang, dai ni mung ngai moi kaw na hkan ngut chyalu law. Rai jang gaw, Yesu gaw hpa baw tsun ai ta nga, e, hpan ra ai i, hpa baw naw matut galaw ra na re nga jang gaw, nang lu malu mahkra hpe dut kau nna matsan mayan ni hpe yawng hpe garan ya u, nga ai shaloi gaw, dai shabrang wa gaw, hpa mung n tsun ai sha n-gup pat kau nna, htuk htang rai na wa ma ai. Shaloi gaw shi gaw hpa baw hpe tsun ai ta, ndai Yesu gaw ndai lam hpe tsun nga. Shi Yesu gaw, sahte ai i, ja gumhpraw hpe hkrai ahkyak tawn ai sahte langai ngai gaw, sumsing mungdan shang na matu gawla u gaw 7 na hku rai na i, lu shang ai hta pyi gaw shang yak nga ai, ngu na tsun dan rai jang, hpa 7 nga gaw kachyi sha rai le i, dai hku rai na, ndaram kaba ai gawla u gara hku jashawn na re, n mai byin ai, n mai byin ai, ngu rai shaloi, Madu Yesu tsun ai, masha hku nna gaw n mai byin ai, rai timung, Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu ai, yaw. Dai majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu ai Karai Kasang re. Ramma shayi shadang sha ni kyu hpyi taw ai, yup dung nhtoi hkren kyu hpyi ai. Mana ngai hti yu shaloi marai jahku ram sha re. Ngai shadu ai, anhte TKBC nawku hpung kaw ramma ni marai 9 sha gaw n rai na yawng shadu ai. 900 pyi kanoi du kun? Yawm dik gaw 901 gaw rai na re, n rai e, 100 jan pyi rai na re. Rai majaw, anhte gaw myi de n mu lu Karai Kasang kaw malap mali n rai ga. Anhte gaw Karai Kasang hpe malap kau tim, Karai Kasang anhte hpe n malap ai rai lu. Anhte Chyum laika hti ai shaloi e, anhte gaw Chyum laika hpe hti ai, Chyum laika kaw na anhte hti la ngu shadu ai da. Chyum laika gaw gara hku da, Chyum laika mahtang anhte hpe bai hti taw nga da e. N mau e. Sara kaba ngai mi mungga tsun ai gaw ngai mu ai la. Gara hku rai ta? Chyum laika mahtang anhte hpe hti taw nga ai la. Lachyum gaw asak hkrung ai Chyum laika Karai Kasang a mungga rai majaw, shi gaw hkrung ai la. Dai majaw hkrung taw nga mungga gaw anhte hti taw nga ai shaloi, shi mung anhte hpe hti taw nga ai. Ndai hpe tum ra. Dai majaw gaw, anhte kam ai Karai Kasang gaw majoi n re, kaja nan kam ging ai Karai Kasang hpe anhte kam ai re. Hpun tawng, ndung tawng ni hpe i, wut tawng ni hpe anhte Karai Kasang e ngu nna sa shaga yang htan na i, asak n rawng ai. Dai majaw anhte gaw dai madang kaw na lawt sai. Anhte gaw hkye hkrang la hkrum ai ni re, asak hkrung ai Karai Kasang hpe, tengman ai Karai Kasang hpe mu la sai ni re majaw gaw, hkawhkam ni yawng a hkawhkam a kasha ni anhte tai sai hpe, dai maka kumla anhte shapraw ra ai. Karai Kasang hpe nambat langai tawn na galoi mung shi ra ai. Anhte masha pyi gaw shada da nta kaw rau nga jang, ga mung n shaga, na zim jang nga jang, ndai wa lama mi ra sa ma law nga i, rai na hpa baw naw rai ta nga, n pyaw ai le. Karai Kasang mung dai hte maren sha rai. Karai Kasang hpe shaga hkat ra ai. Karai Kasang hte kanawn mazum ra ai. Karai Kasang hte hpe aten jaw ra ai. E, ngu chye galaw ra ai. Dai gaw tinang a matu rai. Karai Kasang chyawm gaw, hpa ra rawng ai lam lama mi n nga majaw, nang ngai kaw na shi a myit lu na lam hpa n nga ai. Anhte hpe chyeju jaw na matu sha re, ndai hpe tsun mu. Rai majaw, ya matut na yu ga nga yang gaw, Hebre daw kaba 11 kaji 1 gaw, makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, Karai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn ai hpe ngu ai rai nga ai. Yu, dai majaw Karai Kasang hpe anhte tam ai shaloi, nawku ai shaloi, makam masham hte tam ra, makam masham hte anhte lu la ra. Dai makam masham hku rai na ngu ai gaw, dai makam masham hpe anhte myi hte n mu lu ai. Rai timung, makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut taw da. Rai n lu la shi yaw, myit mada ai arai, ngai dai sumsing mungdan du jang, ngai ndai hku rai na, n rai i, Karai Kasang dai hkrum yang ndai hku rai na, ngu lam le, mahkra myit mu myit hkut ai. Dai nan na she grai n du yu ai hpe grai tau chye ai le i, ndai hku rai na e, re ndai gaw myi hte n mu lu ai lam hku rai na, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam re hpe ndai gaw mu lu ai. Rai majaw gaw, Hebre daw kaba 11:27 kaw gaw, kamsham ai hte Egutu hkawhkam a masing pawt ai hpe n hkrit ai sha, dai mung na pru kau da wu ai. Kaning rai nme law, myi hte n mu lu ai wa hpe mu lu ai hpe zawn shakut sharang nga ai. Karai Kasang hpe n mu lu ai. Mawshe gaw Egutu mung de sa u. Egutu mung kaw e mayam yam taw nga Hebre masha ni hpe i, wa shapraw la ya rit, ngu na tsun dat re shaloi, shi kaw kaja nga gaw criminal rai nga ai. Masha sat nna Mawshe gaw i, Hparao a lata kaw na hprawng mat wa ai rai. Shi hkawhkam ma de pai sa u nga shaloi, gara wa gwi na, a ngai n gwi ai nga. Rai timung, amyu myu reason jaw ai. Rai timung, dai Karai Kasang Mawshe hpe shaga ai Karai Kasang gaw myi hte mu lu Karai Kasang. Hparao gaw myi hte mu lu ai hkawhkam. Shaloi gaw, hkawhkam myi hte mu lu hpe ahkyak tawn ai hku rai yang gaw, Mawshe gaw dai de sa na lam n nga ai. Rai timung, myi hte n mu lu ai Karai Kasang hpe kamsham ai gaw i, myi hte mu lu ai Hparao hpe kam ai hta grau kaba ai. Dai majaw gaw, shi sat hkrum na rai timung n hkrit ai. Gwi gwi sha sa nna, Israela masha ni mayam yam taw nga prat kaw na sa woi shapraw n rai. Karai Kasang dai ga shaga myi hte mu lu Karai Kasang gaw, hkrung ai Karai Kasang ring hpe shi kam ai. Dai Karai Kasang gaw hpan Karai Kasang re hpe shi kam ai. Hpa majaw ngai ga n chye shaga law, ngai n byin ai nga tsun ai, na n-gup kadai hpaw ya rai, ngai hpaw ya re. Sa su, nang hpa tsun na ngu hpe ngai shaga ya na, yaw. Dai hku tsun ai le. E, ngai hpa n byin ai law, nga na, myi grai rai dum taw nga pyi gaw, Karai Kasang tsun ai, ngai hpa, Karai Kasang hte hkrum ngut jang, ngai hpa n rai sa hka ngu hpe chye wa ai. Ndai gaw Karai Kasang hte hkrum ngut ai hpang a byin ai re. Mawshe gaw shi a amyu sha ni hpe tsawra ai le. Dai majaw, Egutu masha ni e Hebre masha ni hpe zingri taw nga hpe mu jang, n tang hkam jang, shi i sat kau nna, zaibru kaw makoi kau, nai lup makoi kau ai. Ai, shi amyu masha ni hpe hkye nga yang she, dagu galaw kau rai taw, ya hkring gaw shi amyu masha ni nan hpaw kawng pai galaw na ya shi hpe jam jau jaw sa gaw. Dai majaw, ndai zawn re kaw nna, shi hprawng mat wa ai rai tim pyi gaw, Karai Kasang gaw, yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang, shi re hpe myi hte mu lu Karai Kasang re nga nna, shi kam ai majaw, Mawshe hpe Karai Kasang jai lang ai re. Dai ni anhte a kamsham ai amyu sha ni mung, ya shanglawt lu na matu anhte kyu hpyi ai, ya Wunpawng mungdan shanglawt awm dawm lu na matu, Covid garai n byin shi shaloi, ramma shi shadang sha ni, yup tung nhtoi hkren kyu hpyi re. Dai kaw na Covid a majaw she, ya gaw yup tung akyu hpyi gaw 6000 sha hpyi mat wa. Ya shanglawt lu na matu hpyi lu wa magang sai le, grau lu magang grau shakut hpyi ra hpe wa ya gaw, grau n hpyi zawn re, n byin u ga i, anhte shakut ga, labau re ndai. Ngai shanglawt lu sai le ya, ga shadawn i, shanglawt lu sai. Nanhte daw maigan kaw nga ni hpa n seng ai, nga tsun ai shaloi hpa baw shaw madun na rai. Shum tsun yaw, hpa baw ngu na rai. TKBC, anhte TKBC nawku hpung kaw na ramma shi shadang sha ni gaw, ndai shanglawt lu na matu hpa baw galaw ga rai. Yup tung nhtoi hkren akyu hpyi ai gade ning hpyi saga rai. Hpyi saga rai lu, lu tsun na i? Tinang lawm yang lu tsun na i? Ndai hpe anhte myit dum ga, dai majaw gaw, shakut ga. Rai majaw gaw, ya gaw, dai jahtum hku rai ngai gaw, nanhte tsawra ai kanu wa ni hpe n-gun jaw mayu gaw, masha na asak aprat gaw jahkring sha re ai. Shabrang re ngu na mung rai tum na lam n nga ai. Ngai naw kaji ngu na mung n mai rai tum ai. Ya ahkyak hkyak sha myit anhte kyu hpyi gaw, anhte a kanau kasha, Chawng Zang, Htawng Lum, asak 23 ning sha naw re. Nang gaw anhte a hpung masha Htawng Nawng nga ai, Kyung Nyoi nga ai, shan nau ni a kayung rai nga ai. Yu, apawng alang, 23 ning nga n-gun grai ja ai ten taw, n dum shami taw machyu du wa hte gaw, yaw, tinang a asak hpe kadai n madu ai. Ya ngai tsi rung sa rawng ai. Shawng nnan jam jau hkrum ai shaloi, Karai Kasang e ndai gara hku rai ngai, ngai ma n shangai yu majaw, ma shangai gade machyi chyawm gaw n chye tsun ai. Rai timung, ma shangai shaloi Chyum laika gaw tsun ai, kai machyi na re nga i, shinggyim machyi na re tsun ai. Kai, ngai myit dat yawng gaw, shinggyim machyi ai hta gaw grau machyi zawn nga lo, shagri kaw na nlung e manghkang jaw gaw, dik sai ga re. Minit mi ram hte sha i, machyi hpang wa hte rai jang, gade ram machyi ta nga, dung mung n rai, rawt mung n rai, kaleng mung n mai, gum mung n mai, minit mi nga hte tinang hpun tawn da palawng mahkra madi mat sai, hka kaw rap pru wa ram machyi ai, nna ram machyi gaw n nga yu ai, shari sharat ngu gaw dik mat sai ga re. Shaloi gaw, si na i, praw na i, myu lahkawng sha nga sai. Shaloi Karai Kasang gaw, ngai bungli ngut sai i, ngut shi i, ngu i, Karai Kasang a man kaw ngai tum ai hku nga, dai Karai Kasang shatum rai shaloi she, Chyum laika 118 lang na shakawn kungdawn kaji 17 kaw hpe tum lu ai. Hpa baw tum a ta ngai, I will not die but live and declare the work of the Lord. Ngai si wa na nngai n rai, ngai naw ahkrung nga na nngai, Yehowa amu bungli hpe naw gawn dan na nngai, ngu nna kadai tsun a ta nga yang, shakawn kungdawn sara wa i, malawng maga gaw Dawi hkawhkam rai na, shi e zingri zingrat hkrum ai gaw, shi gaw tsawm mung tsawm dik da, amying ahkyeng rai tsawm ai da yaw, Dawi shabrang nga lai. Rai na, hpa baw rai ta nga, n-gun ja ai mung nang, hkanghkyi ni gaw hpa baw da, shi a sagu ni hpe sa rim sha mat wa shaloi, hkan shachyut rim nna i, dai hkanghkyi n-gup kaw na, sagu ni hpe hkan kashun la lu ai, n-gun i ja ai. Goliat ngu wa hpe mung i dang, daram ting dang ai n-gun ja ai, shi rai tum ging ai ram re. Rai timung, shi rai tum ai, n rai tum ai. Hpa majaw shi Karai Kasang hpe e tsawra ai majaw, dai majaw shi dang ai ma Karai Kasang myit ningsang hte dang ai. Shaloi shi dang sai nga jang, arawng mi alu, Shawlu hkawhkam a arawng sadang mung sharawt ya sai. Hpilisti masha ni a sa dang sha gaw, Israela masha ni myi man kaji taw kaw na mung sharawt ya sai nga tip yaw, shi a chyeju ba ngu na tsun na malai jahtum ai gaw, shi a asak hkan gyam ai le. Dik hkra hkan gyam ai. Shi sat kau gaw Goliat, Hpilisti ni na ahkyak dik htum ai hpyen laba wa. Rai timung, Israela mung kaw e Dawi hkawhkam gade hprawng makoi taw nga timung, mungdan ting na hpyen laba mahkra hte rai nna, Dawi hpe hkan gyam ai. Shaloi lani mi, ndai lani mi gaw ngai, ndai Yuda mung kaw, Israela mung kaw sha nga gaw, ngai si hkrum na re, nga na, myit htum ngu gaw dik mat sai dai majaw gaw, dai Goliat a amyu rai nga ai Hpilisti ni kaw le, ahkyi sha nga kaw kun, dai kaw she, hkawhkam wa kaw sa na she, refugee sa hpyi nga a la. Daram ting re, rai majaw gaw, shi a asak gaw galoi htum na kun n chye mat ai majaw gaw, ndai tsun ai, Karai Kasang hpe e shi tsun ai ga gaw, ngai si wa na nngai n rai, ngai naw ahkrung nga na rai nna, Yehowa a amu bungli hpe naw gawn dan na nngai. Yehowa Karai Kasang bungli gara hku galaw ai ngu hpe gawn dan na, shi mauhpa lamik kumla gara hku woi galaw mahkra i, Yehowa Karai Kasang galaw re ngu na gawn dan na matu re da. Dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw planning nga ai. Law law hpe anhte hpe shaga tawn da ngu gaw, shi anhte hpe jai lang mayu na re. Shi jai lang ai gaw, shi nan Karai Kasang re, htani htana hkrung ai Karai Kasang re. Shi gaw anhte hpe htani htana asak jaw mayu Karai Kasang re ngu, n kam n sham ai ni hpe ndai lam tsun dan na matu re. Dai ni nanhte anhte rau sha pai hkrum tsup lu gaw, nanhte hpung wa hpe asak n dawm shi sha i, naw hkrung shangun ai gaw, ndai mungga hta anhte jawm kanawn mazum na matu re ngu na ngai chye na hku re. Nanhte kyu hpyi ya ni, karum shingtau ya ni, hkum ting det hpe ma, grai chyeju dum ai. Sumsing Karai Kasang myi hte n mu lu ai Wenyi Karai Kasang gaw, ya, nanhte hkum ting det a ntsa hta chyeju hpring tsup shangun mi ga, na la lu mungga majaw ma chyeju dum ai. Dai majaw ndai Chyum laika kaw e yu shaloi, du ni hpe kamhpa hta Yehowa Karai Kasang hpe manoi manat ai kamhpa gaw grau kaja nga ai, n nga i? Dai hku rai, masha hpe kam ai hta Karai Kasang hpe kam ai gaw grau kaja. Dai Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di lu ai Karai Kasang re. Yehowa Karai Kasang n dang di lu Karai Kasang, lama mi mung n nga ai. Shinggyim masha matu yak dik htum rai tim Karai Kasang matu loi dik htum rai hpe anhte myit dum rai nna, Yehowa Karai Kasang hpe makam masham lam hta grau nna e, lakang ningdam sharawt nna shakut sa wa ga. Awng padang lam jaw ya gaw Yehowa Karai Kasang re, mungga madat hkam la ni yawng ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.